Lapen non ke birta thepi birta angton pen le arju pon-ik sinang. Lasonsi kehai Rongpi arong non pon ta kachingthur atomon japji pinlang. Lakha 25 Nilip constituency kaparlo Tarapung Taraji arong arlo kacheleng atovar kaheno parpik pen ajok rat atum akesung. To tangte non ke birta angton pen le arju pon-ik sinang. Kedamtang Jakong po niphai 17 arni Lakha 26 Duarbagori constituency angkangpi Deithor police station keparlo Rongteke kehai Rongpi arong non pon ta kachingthur atomon japji pinlang. BJP sorkar ke along chenmai meeting along ta poriborton pusi hangkong lapen atok ano ta hemso me lang pale-etji pusi KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang pen ningje ponver sitame non puta Duarbagori MAC constituency angkangpi kehai Rongpi arat atum hemso Orunodoi pen chenglok thangta longle pinlang pusi kehai Rongpi arong arat atum pen pherangke achengno nangthandun. Lapen ke ningkan sirkep an pleng-etlo BJP asorkar kachari pon pusi kehai Rongpi arong arat atum pen ningje pon. Pen ke ladak Local Committee President Vinson Ronghang batai batai lo documents kepon sitame thangta longdunde pinlang. Lapen ke nelitum arong arai Hemari Ronghang arong ke hemso Orunodoi old years pension anta longdunlap. Lasi nelitum arong aphan ta local MAC mate Education EM Richard Tokbi aphan choningri pon. Ladak kehai Rongpi arong arat atum aphan ta nangrap-vek tha pusi ningje pon rinti. News Desk Report, Karbi Anglong TV9 News. To nelitum dak kehai Rongpi arong pen sorkar pen kelongvek nangji ahormu heihei ke-ongdung do, bonsitame nelitum non amat kelongdun ke la latrine hemso achichi nangpi krai la anvetlang. Pen anpar ke Orunodoi tangho, lapen ko ason kaprek kaprek develop tangho, hem tangho, la kadokave anta nelitum kehai Rongpi arong ahin pen ke thangta longdundelang. Hemso kavedetlo ke la nanglitum theklonglo ke. Mesen kejun alang kavelo, la chosok thap thap an avelo, hala ring isi te nangpilo ta poisa puni arni anta kala kekimvek atum ta poisa ta longlelang. Poisa 30, 50,000 pidamdunlo bonsita labangso poisa ta longlelang. Alang ke me hinu ta avedetlo pusi lasi kejun le ring lang. Mesen. Avelang. Totally masi don avelo. Lake ini asengson abang ke aphrang Congress ahut asengson pu he. Ta non BJP sorkar ahut chu ningkan pho dambom ahutsi labangso ahem ke nangpatang. Alam abang ke non la BJP sorkar ahut ningkan sirkep an dambomlo, labangso kedambom ahut ke nelitum aphan ke la latrine ahem achichi nangron kre lapen anpar ke akaprek a developmental ke nelitum along ke avelang. A latrine ke hum nerkep bak ke longlo he. Bonta nelitum non kadokave ke don 19 an dak dotanglo, ta don 19 ke hemso ke ihum nat ta longledetlo. Neliphan kipuji abang ke ali lake mesen pen aling eja sitame la ningkan kep angbong ke mesen pen van nangji lapen hemso abang ke ahum tin ta nangpele-et nangji pusi, adon tin nangpele-et nangji pusi neli kaita Vinong Hang aphan choningri bomlo, bonsitame alangli ahin pen ke aning kethe ke nangpi. Adon tin ta chetang-etji tiko pu amat pini arni ningkan sirkep an jut-et sita jo akelang dam nelitum rat kehai Rongpi arong arat atum ke theklongledetlo. Lapen avedetlo, kachelardun ta thangta avelo nelitum ke. Laso alam the aputhak la. Nelimen ke Ramsing Rongpi, kehai Rongpi agaonbura asopo lo. Lasonsi pini Lakha 25 Nilip constituency keparlo Tarapung Taraji arong arlo kacheleng atovar kaheno parpik pen ajoksi rat atum sungpik anlo pusi kaningri hangjo anpinlo. Lasonsi Nilip pen onam kachethang plong ahavar lake Tarapung henlo sitame non pu-an ta tovar kemesen avepinlang. Lasonsi Tarapung ahavar arat pen pherangke atum athengno nangkaningridun ke nelitum Tarapung kedo lake hapu service ta arden penlo. Sitame rong arlo kacheleng atovar KAAC pen nangkerap puke arlong thok peroi perai repinlang. Ha iphusar Ru Semson Sing Ingti kedo adin penlo lapen sorkar ko-an lone kachari sitame majok asorkar ta Tarapung arat sungpiklo pura tovar nangbonai pipe. Kilik ahut ke MP Horen Sing Bey kachechak asonsi anuttin ta chechak tekanglo sitame MP Horen Sing Bey le alamchak kachepachunchedet asonsi anuttin ta chepachunche laplo. Lasi non ke nelitum Tarapung ahavar arat atum ke komat asong aphansi cho akha poma pusi kaningri hangjolo. Non Dolamara pen Tarapung kedam kevang atovar ta kanglit sok-e mesen sitame KAAC arta ke 72 an pleng-etlo. Sitame KAAC pen majok arleng kethe atum ta nang-ardikli abang ave, aning ta kareng me athema nelitum Tarapung ahavar arat kedo ke Karbi akhei saide labangso apotong nanglangledet ma puta matha mesetlo. Athema rat atum mathatha nelitum Tarapung kedo ke ningkan 100 ta keplenglo pusi hadak arat atum pen pherangke athengno ningjepon. Duarbagori pen Edwardson Kro, Karbi Anglong TV9 News. Labangso la rong angbong sorkar pen ha rules and constituency kedo pen non BJP sorkar an chari-etlo. Labangso angbong atum aphan kopine rong angbong arlong nangthok piroi pirai mate kopine nangkeklem pi sorkar pen lapuson dolo? Ave, nelitum arong ke, nelitum arong so la arlong kusian ta nelitum ke labangso ali theklongle pinang, nahok ta arlong thok ave, lapen nahok ta cement kedalai ta ave, inghan atovar si dobom, si nelitum lapu chelat bomlo, la rong berong thak kedam ta, Tarapung arlok rong kre kethom atovar ta nelitum ke lapu, ini inghan atovar si dam bomlo. Inghan atovar si dam nang bom. Dam rong nang bom. Angbong lo lake. Rong angbong lo. Tangte rong angbong along tame tangte MP Horen Sing Bey kedamtang MP election ahut tame alangli chechak lote. Labangso atovar ke block ita klempo pu pini arni konane panbom. Ave, nangkeklem ave, lo. Nahok ta klemkle. Nangklem kelang. Ako kedamtang la MLA election ahut tame Pobitro Rongpi ta chechak lo, chechak lo. Hadak mane tovar labangso aphan keklempo pu, ne non nangklemlo ma? Klemkle. Laso tovar ta klemklelo, lapen lapu Dolamara pen atovar ta non la nelitum la ta arlok isi atum la bai association atum bai kedo atum si idon inutlo bai pensi ne bai atum la bai kedo atum ansi kuji pon kre si nelitum hut damlo, lasi bai ta che hut pen vangbomlo lapen ne BJP ta lasi van, vanlo. Lasi jene tene non lapu kechelat ali la Marpani hako bang thengpi roi ali ban apotsi la non nelitum muromot dola. Klem bom. Klem bom. Tangte dak nangtum nelitum social media along penang an theklong dak ke Karbi det pu. Ahok di lake. Ahok lo lake Karbi det lang mane non ako ke kaprek pu ke nelitum ahok lo theklong ya. Nangtum ningkan 100 bak ke kedo thupo ta pini arni ta Karbi Anglong Autonomous Council pen labangso atovar ke kave binong. Kave binong lo. Bonai ne, bonai ne nangtum non Karbi Anglong Autonomous Council aphan ko-an ningduk lo? Ningduk lo lasi arlok isi atum ta lasi kopuson ma. Labangso sorkar kedo anpa sorkar ta ke ne kedoji ma kave ma lo seta ali ta non anta nangbonai ne, tovar ta nangbonai ne, rong atovar inghan ajo si itum chedambom, chevangbom. Lapuson an keduk lo lasi nelitum aning dukdukpik lo la Tarapung arlok isi kedo atum ta. Choro pape menang. To tangte pini abirta ke la-ansi kangtonponlo, dome thakme, kardom.